wie Diere un schee, dass du dort das Herz zu bennest. Mir hammer do immer nur am Struggeln irgendwie, aber eigentlich is einfach so e bissel schauen, dass mer alles wieder so hiekriegen, wie's sich gheert, weil mir hammer, glaub ich, eh schon, wenn du das mal überlegst, mir hammer 88 Familien, aber bloß 70 Häuser. Heißt, da wohnen ziemlich viel zusammen. Eigentlich soll unser Dorf da erweitert werden dann. Aber mir hammer eher sonst das Essensproblem sonst zur Zeit. Mir müssen uns erstmal um das kümmern. Und ich hoff, dass das jetzt dieses Jahr läuft. Mir hammer jetzt halt nur mal vier Feldl mehr. Wenn du sagst, mir hätten die vier Feldl nicht gehabt, dann hätten mir jetzt schon echt knapp Essen da. Und das muss was heißen anscheinend. Wenn das jetzt so einigermaßen läuft. Ich hätt gern mehr nur so Obstdinger, aber müssen mir das jetzt so hiekriegen. Müssen mir das jetzt so hiekriegen. Können mir dann noch ziemlich gut erweitern mit dem Weizen. Das wird dann schon. Ich eigentlich jetzt hauptsächlich auf Weizen umsatteln, wenn man's mal so sagt. Ja, wahrscheinlich jetzt da auch so eins bauen. Dass das gebaut ist. Ja, sonst Altersschwäche, okay. Mir hammer schon wieder 14 Leut und ich hab vorher gerade erst acht Leut da dazu. Und ich weiß teilweise nimmer, wo ich die da seh. Hier verbraucht auch kein Mensch so viel. Ja, mit zwei dazu, da tun mer vier dazu. Was hammer? Das hammer Kräutersammler. Das brauchen wir zwei Kräutersammler. 5, 6, 4, 8, 6. Das ist ein Schmarrn. Drei sind ja sowieso bloß als Provisorium da drin. Gut. So. Schauen wir mal. Pause machen wir natürlich. Der dort ernten. Das ist echt eine knappe Geschichte jetzt grad. Das ist nämlich genau das, was ich gemeint hab. Er erntet. Erntet auch. Erntet noch nicht. Und der erntet jetzt. Jetzt braucht er noch ein bissel. So, die brauchen auch noch. Aber unten, wie schaut's da aus? 61, die 42, wieso hat die so lang gebraucht? Ja, der ist am Weitern, das hätt ich nicht gedacht. Hätt ich jetzt nicht gedacht. Der ballert jetzt auch raus. Der ballert's raus. Ja. Ballert schon raus, den ballern wir jetzt raus. Der ballert jetzt auch raus. Jetzt müssen wir schauen, wo hammer den noch nicht. Da hammer noch nicht. Der braucht noch ein bissel. Der hat jetzt auch seine Zeit fertig. Hammer das, hammer das, hammer. Muss man mal kurz da aufhören. Der weckert, der weckert, der weckert, der tut schon, der tut schon, der tut schon. Okay, was hat der dabei? Wow, wow. Walnüsse, ja, wahrscheinlich nicht, gell? Walnüsse. Nein, die hammer noch nicht. Müssen wir uns fast kaufen. Der für ganz schön. Alter, was hat der alles hier dabei? Interessant. Ganz schön viel Zeug dabei. Mais hammer aber schon. Ja, wenn die Walnüsse, kostet bloß 2000. Günstig. Ah, nein, das sind Walnuss, so. Die Walnüsse braucht man. Leder. 250 Geld. 250 Leder. Dann die Esskastanie hammer, glaub ich, schon, gell? Ja, genau. Das wahrscheinlich wieder neu einschreiben, weil wir mit doof sind. Leder. Wir handeln. Vergiften, Pflaumen, Maissamen hammer schon. Kirschkerne. Kirschen hammer auch schon. Die hammer auch schon. Gut. Dann heißt aber eigentlich alles das haben, was der so hat. Braucht man sonst nix. Kann man jetzt einfach mal 2000 Essen einkaufen, wenn er schon da ist. Dann kauft ma noch glei Fisch aa noch ei. 4000, was hammer denn für do? Kann ma glei alles, was ma ham, interessant. Ja, jetzt net unbedingt Essen nemme. Wenn ma einfach 4000 Wildbret do drin ham, Alter. Wart emol. Lager. Ja, mol Wildbret. Wo is denn Wildbret? Wie? Wildbret. Mache ma mol 1000 draus. Lass ma schun mol do widder 1000 zurücktragen. Dann hammer do halt noch Weizen, 3500. Macht's mol 1500 draus. Das is nämlich unser Notvorrat do drin bei diesem mega großen Lager, aus welchem Grund immer. Wenn ma noch do draus 500 mache. Gammelfleisch macht ma aa noch 500 draus. Dann muss das noch kurz passen, okay. So. Tust du das bitte zurückramme? Jetzt ballert der das nämlich ins Lager widder eini. Das is der Grund, warum mir das immer zwischenlagern, weil mir viel zu viel Essen ham. Beim Höhleneinsturz umgekommen. Ah, ja. Kann ma net so verhindern, gell? Wie schaut's eigentlich jetzt beim Store aus? Immer noch 36 %, okay. Ich weiß net, warum do Brennholz gelagert wird. Doch, weil do der Typ is. Ui, das is zu 100 % ausgelastet, das Lager. Ma nur eins herbraucht. Gut. Gut, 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 gut. Jetzt wird ma langsam das Ernten anfangen, ha? Was mit euch? Schmeckt's es nimmer? Schaut's bei denen noch rum aus? Die sin schun ziemlich am Abernten. Die sin schun gut fertig mit de Pflaumen. Sin die aa ganz gut. So. Ja, was brutal. Anscheinend hat der so en Holz-Income do. Ich will kurz schauen, was hat denn der so produziert. Aktuell hat er das letzte 300. Do unten. Das is das Forsthaus. 200. Mit einem brutalen Ding dort. Mir ham das halbe Fell verloren. Warum dert's es nix? Warum dert's es do nix? Wie viel Store hammer denn? 400. Muss ma das irgendwas, na, gell? Ja. So. So. Gut. Mache ma do mol Go. Ja, jetzt is do nimmer richtig Mächt. Heißt net, dass ma nimmer do müssen. Ich hab bloß e bissel Zeig ausgelagert, dass ma widder Essen ham, ey. Abholzen, abholzen. So. Okeli-dokeli. Schaut aus, als dät sich das widder e bissel beruhigen, aber ich glaab, das, nein, das werden immer mehr Leit. Kommen gar net so schnell nach mit dem Essen. Mir ham jetzt 160. Wo ich die Aufnahmesession angefangen hab, waren ma knapp bei 100. Ich weiß net, wie ich das noch regeln soll. Ich hab, glaab ich, immer noch zu wenig Essen. Ich weiß net mehr, wie do Wolle herkommt. Wie kommt do Wolle her? Ich glaab, ich brauch widder mehr Forster. Förster, Jagdhütte. Hey, wo ham mir denn nur Jagdhütten? Hä? Müssen ma irgendwo nur eine haben. Do hat noch irgendwo eine. Was is das? Hä? So, mir sechs Jäger. Aber bloß, hä, da muss nur irgendwo e Jagdhütt sei. Die sin noch net gebaut. Das is ach noch net gebaut. Hä? Ach, da is ach noch eine. Ja, aber da hab ich nur zwei dazu. Ganz gut. Fischerhütten, da dät ich ach fast noch mehr eine bauen. Wie das fast. Da hinten her, Mann. Da her, Mann. Jetzt mit denen hier aus, 36. Jetzt mit die so da. So, aber wie schaut's mit der einen Mine aus? Ja, die hat eigentlich immer noch ziemlich viel, was du eigentlich gar net denken dätst. Kohlemine is schon ziemlich viel lader worn, aber wieder viel gebraucht, muss man ach sagen. Nehmen wir mal Bergarbeiter nochmal. Oder zu. Ja, okay, ich mach jetzt voll. Unsere 40 Leit drinnen, jetzt geht's, glaub ich, dann richtig ab da drin. Jede Mine 15 Leit und du kannst einfach noch mehr dazu, oder? Na, da sin net mal 15 drin. Stacked. Eisen is stacked. 800. Einfach. Gehen wir auf 800. 800 Eisen geben wir. Problem is, dass die alle Kohle verhorzen, was net sollten. Das is das Hauptproblem da grad. So. Ein fahrender Händler. Rinder brauch ich leider net. Was eigentlich mit die Hühner aus? Oh, okay, was 37 Hühner wieder. Wieder. So. Wir haben echt viel zu wenig Häuser eigentlich. Schau mal, 103 Familien und wir haben 70 Häuser. Meinen die net, dass vielleicht mal ein bissel zu viel is? Für das, was die da grad tun. Es is grad ein bissel komisch, dass das so viel mehr werden auf einmal. Im Jahr 97 haben wir jetzt halt. Also Dorf gibt's jetzt bald 100 Jahr. Wir haben selbst da schon Höhen und Tiefen gehabt. Ja, da haben wir 4.000, 5.000 Weizen noch. Da haben wir einfach über keine 10.000 mehr, weil wir net drüber hinwegkommen. Wir kommen einfach net da hin. Jetzt fast da noch Jagdhütten bauen. Ja, das is der Friedhof. Und da, am Rand. Ja, da die Sieben. Da werden wir auch wahrscheinlich irgendwann expandieren mit Weizen. Wird halt noch alles Feld wahrscheinlich. Jetzt mal leider so vermuten. Müssen wir ein paar Häuser da oben bauen. Mir auch schon aufgefallen. Müssen wir eigentlich die Stadtstruktur so weiter aufrechterhalten, dass das schön ausschaut da. Kann man da ein Haus einbauen? Oder? Ja. Wie groß is das jetzt halt? Ja. 10. Okay. 10. So. Dann mache mer jetzt mal so en guden alten SimCity-Ding. Schee Ding bauen. Scheiße. Stroß weggedruckt. So, wie viel hammer do jetzt noch? Ja, do hammer sechs. Ja, eins, zwei, also macht ma do eine Straße her. Müssen do nochmal Häuser reinpassen. Ich brauch bloß vier, oder was? Ah, 10 minus das andere. Deswegen. Deswegen. Drei, vier, fünf. Ich weiß nicht, so Holz hammer genug mit die 2300. Jäger, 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 Jäger. Hammer noch net fertig gebaut, okay. Halt, das is die Bahn, die hab ich falsch. Wo müssen wir? Ja, so halt. Das Falsche gedruckt. Nicht so gut. Nicht so gut. Is ja net so weit. Das is jetzt auch gleich so weit. Gut. Bohnen, die werden auf einmal so, aber das hängt immer vom Jahr ab. Das is auch nicht jedes Jahr gleich. Bauer, Arbeiter. Oh, Steinmetz. Da schon angefangen wahrscheinlich. Wird nicht gearbeitet. Erst gearbeitet, wenn da drüben leer ist. Ah, es war ein normaler Arbeiter. Wieso ist der in einen Höhleneinsturz umgekommen? So. Schauen wir mal. Ah, das wird geerntet, das wird geerntet. Gut, dann gehen wir hier rauf. Ernten, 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 ernten. Safe ernten. Ja, den mit den auch ernten. Die dann auch ernten. Die da auch. Gut. Kannst auch ernten. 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 Komm. Bisschen noch. Was haben wir? Spätsommer haben wir schon. Ernten. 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 Ernten in Kärnten. Ja, Jäger braucht man dann. Drei oder vier, ne? Können wir doch mal gleich vier reinballern. So, Grab 45, 244. So, dann tun wir da mal die Häuser bauen. Sowieso viel zu viel Familien inzwischen. Die Häuser kann ich gar nicht so schnell bauen, dass das wieder passen tät. Die haben gehabt, also jetzt nach oben. Machen wir noch 800 Kohle. Jäger ist an Altersschwäche gestorben. Okay. Gut, gut. Jetzt mit denen da unten, also haben die das abgeerntet gekriegt? Ne, natürlich nicht. Weil die einfach nur zwei Leut wohnen. Das Safe is zu weit weg gewonnen. Jetzt leider das da noch zum Abkreuzen anschaffen. Was hast denn du dabei? Haben wir Paprika überhaupt? Die Paprika haben wir noch gar nicht. Paprikasamen hat der nicht, gell? Wann's jetzt schon gewesen, Paprikasamen. Physik. Das kannst du nicht immer hier. Oder nehmen wir Fisch. Hier kann ich nicht mehr tappen, das ist halt mal ganz cool. 1000. Also Leder haben wir wirklich viel, ne? Den tausch ich echt gern. Leder is echt mega gut zum Tauschen, weil 10-facher Wert. Der Mantel hat 20-fach, aber da brauchst du einfach nicht anfangen. Weil der is zu dumm, dass er sich das Leder holt. Was is denn los mit dir? Geh verdammt nochmal zum Leder holen. Wegen dir haben wir keinen Vorrat mehr. So, Leute regen mich auf. Ich hab kein Leder. Da sind bloß 1200 im Lager, gell? Ja, dann wirst du da weggerüstet, is doch mir scheißegal. Echt. Sogar der schafft's, dass er sich Leder holt. Aber was? Der hat selber Leder da. Noch nicht mal. Wo is denn das überhaupt gelagert? Ja. Wo lagert denn das Leder? Ja, wo lagert denn das Leder? Hä? Wo is das Leder gelagert? Hey, muss doch irgendwo das Leder gelagert haben. Is auch nicht gelagert. Is da drin das Leder? Hä? Haben wir 1270 Leder. Lager. Leder. Haben wir kein Leder mehr. Wieso wird mir da 1270 angezeigt? Ja, kann's mehr haben. Hey Gott. Dass wir auf null runtergehen. Dass wir was für ihn haben. Ich denk mir schon die ganze Zeit. Kann doch nicht sein, dass der nichts tut. Gut, dass wir mehr Jagdhütten jetzt bauen. Wieder. Ja, natürlich musst du jetzt mit dem Scheißdreck da vorbeifahren, gell? Genau. Auch noch so blöd. Ist gleich wieder. Mitten unterm Tag, ey. Ja, es ist doch schon fast auf. Ja, gut. Essen, regelt sich das jetzt, oder? Nicht, dass man, Leder müssen wir jetzt echt auf drei kriegen wieder. Das ist schlecht, dass mir das so nicht anzeigt. Wirklich nicht gut. Schon wieder capped. Was da, dass die capped haben? Die haben bei 5000, da haben wir lang noch nicht. Holz haben wir auch noch lange nicht. Das ist ganz okay. Okay. Okay, okay, okay. Ich hoffe mal, dass das jetzt reicht. Ich hoffe, dass da Bauern nur drin wohnen. Ja, genau. Bauernsiedlung da unten. Ich kann nur ein paar Häuser herballern. Ah, knapp. So. Und so, wenn wir nochmal durchpausieren. Brauchen wir noch nicht. Schauen wir jetzt mal, was wir von denen bauen als erstes. Dann schauen mer mal weiter, weil des do, des greift eh bloß bis doher. Von dem her, is egal. Nemm ich ach noch Eisen. Ich werd do schon wieder. Woher kimmt do herunten Wolle? Erklär mer des. Warum geht der do owwe zum Wolle abliefern, der Typ? Erklär mer des. Es hat do unten nichts zum suchen. Und es is einfach Wolle herin. Jeder gefühlt ach gar nix. Leder, sechs Leder. Wo tragt der des Leder hin? Zum Winter überseppen oder was? Ich mein, do is die Wollefabrik. Er tragt des bis zu mir ummi. 400, was macht denn 400? 800. 800 Safe Call. Steinsbrocken. Was mir vorstellen, do arbeiten sogar bis 10 Leit drinnen. Der hat jetzt fünf wieder zu. So, drei, vier, fünf. Dann haben wir nämlich mal fast wirklich, du kannst, glaub ich, sogar 20 rein, oder? Deswegen geht des ach do so langsam weg. Was is des? Aber des mit der Kohle, dass die des verheizen, des find ich echt net gut, weil für des is es eigentlich net gedacht gewesen. Is do schon wieder ein Händler do? Händeln brauchen mer net. Mal schauen. Nach einem schlechten Jahr aus. Entschuldigung, Nomaden do sin. Ja, ganz sicher, 25 Nomaden. Du, nicht bei uns. Ich hab noch nix gegen so Leit, aber ich kann die jetzt einfach grad net brauchen. Ich hab grad schon voll genug Stress, dass ich mit dem Essen rundum komm. Brauch ich net ach noch so die, wo sich durchfressen mögen bei uns. So. Ja, wie's ausschaut, weiß ich net, ob mer des noch hinkriegen mit dem Essen. Ich hoff's zumindest, dass mer in den nächsten Folgen vielleicht wieder ein bissel normalisiert kriegen. Aber ich muss ja sagen, wir haben jetzt 175 Einwohner. Es sind schon wieder 15 Leit mehr do wohnen, die wo einfach nur erwachsen wohnen. Ich rechne nur von die Erwachsenen grad. Wir haben über 250 Leit. Fast, wir haben 245 Leit bei uns jetzt. Stell dir vor, wir hätten die 25 Euro, hätten wir fast 300. Wir haben mal do gerechnet, des do, des is der Platz, was du für 100 Leit brauchst ungefähr an Essen. Wie sollst du des jetzt auf einen Schlag, wenn du so exponentiell auf einmal Wachstum hast, wie sollst du des rumhaben? Ganz ehrlich. Ich hoff, dass mer's jetzt hinkriegen, aber ich hab net so die großen Hoffnungen do drin. Deswegen, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.